Hnub no peb mus muab ntseg coj los noj tsis tshab nawb. Hnub no peb ob peb yam kua zaub sib tso txaus peb rov muab ntseg lawm. Muab ntseg los txhab thiab na. Qhov no ntseg mus ntau thiab tiam sis muab tsis tau li. Muab tau mus ob peb niag kiv li xwb na. Xyov yuav cas li muab tau thiab na. Tsev yog lub no, xov tau tshiab khub da tshuab da nruv li no ntag. Ua coj mus noj hauv lub no ntag na. Tsaus ntuj zaum no mas qab tshaj plaws na. Rau nphoo ntsev rau. Cov no yog nphoo a xi nua. Cov no mas hau rau no mam li coj mus ci na. Mas tsaus ntuj mas peb pab no mas khwv tshaj plaws na. Nqaij los txeev tsis tau tas. Qaib los tseem hau tau tib niag co, tib niag co no tsis tau tsuav thiab, tseem tshuav ntseg tsis tau tseev thiab, tseem tshuav ob tug tshis tsis tau tua thiab, khwv tshaj plaws na. Tais liab ploog no, kua txob kua ntsim na. Muaj peb txhoov qhub ntau tshaj plaws hab na. Nqus hu neej tus hab mas. Txhoov txog txhoov riam tsis ntsia tag. Niam dab laug no tsis tau paub hu riam ntawm lub ntig no thiab sub ne mam mam xwb. Tam no tsaus ntuj li muaj ntses mas yuam tseeb hab lawm. Mus tsis muaj ib tij xwb, mus yuav na thiab kua tsob ntau ib nus, tau tseeb ntses hab los. Muab los txog. Lub pam ko no tso los mas pas nab cooj os, txhua xyoo peb tso pas nab ho fi los cooj tag kiag os na. Peb mas hmo no yoom ib hmo ko me mob se. Txhob yam twg mas tom tsev me twb muaj ib lub yog rau na. Tag kis no mas me twb tau tag, nqaij ua tau tiav los npaj noj xwb na. Ib txhia twb foob tag, ib txhia tseem tsuav tsuav thiab. Ho kuv ces ho yuav mus tsuav txiv tsawb thiab. Tsuav txiv tsawb los tej cov kees thiab. Ntau tshaj plaws, ob lub qhov cub xwb ua tsis yeej kiag li ne. Npaj, npaj los noj xwb na. Coj tau npaj los noj xwb na. Poj niam nkawd no mus los haus kub twm na. Poj niam nkawd mus haus kub twm thiab tshiab ua ntej tom tsev phooj tuaj na. Ze zoo saib ob niag, ob niag mus haus kub twm los rau tom hauv phooj tuaj seb lawv ua li cas na. Tej zaum haus cawv tshaj plaws thiab na. Haus cawv haus kub twm no, zaum no pom lawv haus kub twm no na. Ob niag nkawd no haus cawv tshaj plaws. Ntsia zoo saib no haus cawv tshaj plaws na. Zaum no niag poj Nyab Laj no tuaj nrog niag Hmoob haus kub twm thawj thawj zaug na. Niag poj Nyab Laj tau haus kub twm thiab na. Niag poj Nyab Laj no nrog Hmoob haus kub twm cawv tshaj plaws. Tus laus no nws hais lus foom zoo kawg rau tus txiv tsev na, tus txiv tsev los rooj mov no noj kev tshab no nws hais zoo kawg. Zoo sab tsis tau teev, koj los kuj ib yam hab. Pob tais tsawv los ya ya li na. Yuav tshawj lawm xwb los. Ib tsab puas ntsug ib los? Txog ob niag pem hauv rooj no yog yawm yij yawm dab ntag na, tus pem no yawm yij, tus hnav tsho dawb yawm dab. Yawm yij ua heev tshaj plaws, yawm dab haus tsis tau li. Qe muag nti xwb na, yog qe muag rau mas haus xwb na. Tau ces ntshai yuav thov yawm yij pab no na. Xauj hauv ces tshuav ntau tag npaum hab. Ob no yawm dab lawm, sib khwm yij hauv hauv pas los tsis tas thiab. Los cev tus yawm dab no no thiab, tus no kuj yog yawm dab thiab. Hu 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 tsis txawj taag no. Thaum peb los zos rau ob yam nqaj lus ua.